Kai hei tei, kazalou. Dui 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 lou, la, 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 la. It's an amazing performance. I should say this is a jaw-dropping performance. Costume, originality, techniques, uniformity, everything was there. If I were to be judge, I should say yes. Okay. Tawmei ding sai bam the, rui di thei, rui di thei, serial number 5 tei ready swlou da pu. Na 6 tei nangniw tuang lam zanc tei tigam mak bam di the. Na nangniw tuang lam zanc tiilou makmei guay tei ganv tiilou di khang ni, di thei pat di tuang e. Na number 5 tuang lam hei, na, kasai, mei ta ni samdanlou di khang, taw ding khou, kummei na zing hui e, kumna, next khou number 6 tei ready swna lou bam khou no. Hawai cham ning e, lam hei, Sunday kids nunc guay, mei kummei zeng lam tam re tuang e. Tiki expectation khou hamh mana, mei hu tum zam, zammei tuang thiak khou lam kailou e. Ruangmei zat hei, kabun kada naimei zat e. Khatni, katuang poupei subject hei gay ding e twmei alau nunc na rianloumei tei, pui na khang zaucna, mi lungning nei ta, tiup tiup tuang nai e. Serial number 5, Kit Lam, kumna mei ta guangna kaza laalou. Mathang khou samdan sak lam serial number 6. Ni guay tuang lu zanc tei ni khou tun dang na salou pu e lam zanc tei. Hello. Judge nunc guay tei number 4, number 3, number 2 absent the, kumna taw 5 the, itang the 6 nai the puni guay tei ta sw. Serial number 5 nunc guay tei how the. Serial number 5, Kitlam tei lam chuyna lam kai lou kai kan the. Alau hakmei guay rui lam chuy kum. Katina daimei mei guay rui na lam chuy kum, lam chuyna lam bam gay the. Heikumna taw thu serial number 6. 6 tuang lam zanc rui na Ruipui Lam twna kaw e. Kumna serial number 6 tei chamdalou kan e thei guangna hu khou hei kaganv gang laalou tho. Serial number 7 tei mak e. Kumna 6 hei luai kan e sa thei direct serial number 8. Serial number 8 tei Ringdai Lam tei chamdalou khang zang huay e. Hello, hello. Lu suaimei nunc tei mei kan na ro. Hello, hello. Check, check. Hello, hello. Check. need paradise. I don't need Hollywood dance. I don't need Bollywood dance because I have Rongmei cultural dance. I'm sure you have a hard time to judge them. Kumna technical issues, technical issues hamh mak ge tiki, nam kai kaimei general meeting thai layna, sound system hei tina nau thai kei ni twmei, meic gaymei khou information ti thai pat tuang e. Meeting bam bammei thai layna, sound system hei tina taw dat khang zaengmei kei ni twmei tei information ti lou tuang e. Na taw thu serial number 6, judge guay tei ni lou tuang e, serial number 6, Luai Phui Nam twmei tei aniu witness sw tuang the. Ni hei kaganv na lou the. Ringdai Nam, serial number 8. 7 mak the, serial number 8. Ringdai Nam, serial number 8. Serial number 9, Naga Dance, number 8, Number 9, Naga Dance. Serial number 8, Ndaigang, lam tina lam nai lou kan the. Sak tina sak khou e kan the. Kumna tau serial number 9, Naga Games. Kini guay tei chamdalou kan the, kan pana dalou kan tu. Mathang khou chamdalou dat kan serial number 10. Serial number 10 tei ni guay tuang dance, zanc tei lagang lou kan e. Hei kumna tau serial number 9 lam sadi bam khou tei 10 tuang tei, nangniw tuang dance, zanc tei lagang lou kan tu. Tau lam nimei zanc tei Naga dance twna kau e. Sunday zan hung kan ni ta apo pai sin. Catholic. Serial number 9, you hit the nail on the head. Pey na khang khou gay e. Rongmei kailuang khou tangai dun liang na tat bam tiki, tuna gaymei nunc lam bam ta zauc na tat hi thui ma, twmei tuang lungning pat e. Kumna tau hei serial number 10. Kaniw tuang dance hei remix dance, remix culture dance hei. They have a creativity even in the name of the dance. Kumna sumdalou ta ni khang number 11. Dingrian Lam, number 11 tei sumdalou, tau hei 10 hei lamlou tuang the. Lam zan ta laalou tho. Mathangc khou chamdalou dat khang serial number 12, Thuanriu Lam twmei ta kan chamdalou dat khang zam pey e. It's an amazing performance again by serial number 11. Your hard work and your time is much appreciated. The dance is too good, extremely too good that I just want to say thank you in Korean. Samida. Okay, now we will have Thonriu Lam, serial number 12. Mei de loi kani tei, serial number 13, Siam Thai, mei tei thun da lo. Nsuanmei group tei tina gang liang mai tu. Serial number 12, Thonriu Lang. Kailau chuina lam kailou kan the. Lungni swan chui hak na swan kailou kan the. Swan kan the, adjustment sw hak kan the. Kumna tau lo, serial number 13. Chabuan Kin Lam, khuay ta kala kala la zap khou. Mathang khou, serial number 14 tei mak e. Kumna number 13 tei luai kan e thei serial number 15 tei direct kan the. Hansiang Phai Lam, serial number 15 tei ni chamla lo khang cham huay e. Kumna tau, serial number 13 tuang lam hei, Chabuan Kin Lam twna kau e. Serial number 14 tei mak e, kumna direct serial number 15 tan ni de. Han siang ni hai lam tei ka la lam to. Mathang khou, mathang khou, serial number 16, Thei Dap Na. Ai tini cham da lo khang chang pai e. Kumna ntau tu serial number 15, Han Siang Thai Lam de, guna kaga laalou tho. Han Siang. Han Siang Thai Lam. team nangniw lam hei kangan mak na how gay the. Zarin how gay e, nangniw practice hei na squad ni the twna zauclou e. Na thuy ku e, nangniw ganv rei patna practice na. Twna hei gang na, hei gay ta, meic lung tipian khang niw lang khang bammei ta daina thuy ku e. Kumna aniu hei, pupouc tuang lu, pupouc tuang tuan, sui tei ganv nai, kani twn nai, kummei ta ding tow e. Kumna aniu gathering ni thu twn dau. Ganv nai, kani twn nai, mei riang kummei hei sw ngam man de, twmei sa bam e. Kumna taw thu, serial number 16, Phaidaklam, Hawai kamei tei, kaganv ti lou the, patna laalou tho. Na chamdanlou di khang, serial number 17, twna ganv lam tei, chamdanlou bam o, kaganv saman khang, aniu hei kaganv twna, how gang the, 11 khou top khou tuang ni mei tei, nam khang karam khou, nam tang mak ni, delay sw lang mak khang kalam khou khou. Phaidaklam the, serial number 16 the. Next khou 17, twna ganv lam. chang ding e. Uniform ni ti nai hak kum e. Dak chui hak na ni dak kailou kan the. Heikumna ntau thu serial number 17, Tuna Ganlam. Serial number 16, number 17, serial number 17 tei guang na kaga laalou dat pu. Mathangc khou chamdalou dat khang serial number 18. 18 tuang tei, nangniw guay tuang dance zanc tei, khou tun ganv na submit swloumei he. Heikumna serial number 17 lam bammei ta khou nangniw tuang zanc tei khou serial number 18 tuang na submit swlou pu o. Tau lam tei kamei zanc hei Tuna Ganlam twna kaw e. number 18. Serial number 18 tei bam tuang ni, bam mak tuang ni, taw khou bam ni thong swlou mak ge, bam bam khwan e sa tei puna kaga laalou tho. Gay ta serial number 18 tei bam mak khwan e sa tei serial number 19 ta gay dat puni the. Serial number 19 tei lou tei, lou ti lang. Puna kaga laalou tho. Mathangc khou chamdalou dat khang serial number 20, Tuna Lam. Taw serial number 19 tuang lam zanc hei lou tei, lou ti lang twna kaw e. Serial number 19 tei aniu lamei hawai chang e. Kahoumei khou ruina luaimei nganv suaimei tuang how pat mak khe, temple hawai di the, lumei tuang kazauhlou di thu. Twmei na kakhat e. Kumna taw thu, tuna lam twmei tei serial number 20 guayna aniu lou sam di khou. Mei tei luai kani tei matui lam tei serial number 21 tei sandalou o. Kumna thauhumei lam ruina, aniu tuang lam tei kabah salou ni tei, aniu ruina salou ni e. Taw kum bam the, kum the twmei tei kumna salou ni e. Competition sw thei rui na, aniu audience, compere tei thakmei na kawlou ni tuang the mei tei. Hello. It's really wonderful and amazing. Serial number 20, you are perfectly perfect. Now I call upon serial number 21, Matui Lam, to come and take your time. Matui Lam tei kang lam thau mei tei luai thei, Lau Tai, Lau Di Lam, serial number 22 tei samdal bam ro. Tau panna lam, nang nimei lam zanc hei Matthew Lam twna kau the. Mathangc khou chamdalou dat khang serial number 22, Lau Tai, Lau Di Lam tei chamdalou khang zaeng huay e. La nimei sin kum di the, judge guay pi cheng bam bam di the. Cham chui hakna lam, chui hakna lam kailou kaning the, Matiu Lam. Mathangc khou thu serial number 22, Lau Thai, Lau Di Lam. Serial number 22 tei chamdalou kan e thei, patna kaganv laalou tho. Mathangc khou chamdalou dat khang serial number 23, Nai Nganv Lam. Kham liang pat the serial number 23 hei. Heikumna chamdaloumei sw tho serial number 23 tei. Ntaw tho serial number 22, kaniw guay tuang lam zanc ruina Lau Thai, Lau Di Lam. Kaganv pat laalou tho. mathangc tuang serial number 23. Twna Nganlam bammei ta guna kaganv laalou dat tho. Kham liangmei sw puni khatni hawai liangmei sw puni e. Heikumna Twna Nganlam tei guna kaganv laalou dat tho. Hei lam hei luai kani sa tei 10 minutes break nai e. How kummei washroom kalou nimei bam arrangement sw bammei ta khou dui kummei zang lou nimei nunc ta kaganv kaseng talou nuh e. Kummei tha tei mathangc tuang program khou hall khou ta kei dat puni. Heikumna taw khou serial number 23, kaniw guay tuang lam zanc ruina Twna Nganlam. Kangan kan hawai ding the. Lubuan nai, mei liang kin suang, aniu kin tei na gay chui kum di the. Kumna tau thu, ramh guay hei, kahow lou e tei, bi ganv nai e. Kumna hei lam tei rui na nkham e di the. Tau thu, session kathan hei how dat puni di the. Kumna, swna, kani bam arrange sw bammei tau, thow kumei, taluni langmei, tu de taluni langmei nai de tei katumna, taluna gang dui nung thu. Kumna warm up team swlou nimei nunc guay, nam guay tei, zialouna gangna band arrange bammei lat khou aniu gangna, stage tei free lou mana, meic kawmei swna gangna nramh lou da ro twna, tei huay pi tuang e. Kumna judges guay tei officially nangniw khang vote of thanks mak khe, tiki kangan makna thungc ku the, nangniw na nai zengmei ta thay mak, ryanramei ta thay mak.